Demek, ürmetli dostlar, bizim efirimiz devam ete. Endi bu yarım saatimiz daa bar. Demek, er şey güzel olacaq, bizim keyfimizni köteremiz ve, elbette, müim mevzular aqqında laf yürsetemiz. Bugün meraqlı bir mevzu açıqlanılacaq. Atta endi studiyamızğa musafirimiz keldi. Keliñiz, bu mevzu aqqında endi lafımıznı başlayıq. Dostlar, bizim studiyamızda Qırım Cumhuriyetiniñ baş yanındaki Qırımtatar halq şurasınıñ azası Ayder ağa Emirov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm, saba şerifiniz hayırlı olsun. Alla razı olsun, hayırlı mubarek cuma künüñiz hayırlı olsun. Nasılsıñız? Allağa şükür, özüñizden soramalı. Biz de yavaş-yavaş. Ayder ağa, bilemiz ki, şimdilik bizim halqımız içün bir müim bir mesele, öyle de mümkün olsa aytmağa, peyda oldı. Tamam yañı Aqmescit aeroportınıñ adı seçilgen edi, yani daa doğrusı başlanıldı, bu rey berüv protsessi başlanıldı. Şimdilik ise Amethan Sultan adı bu qısqa cedvelge kirmedi. Bu aqta ne ayta bilesiñiz? Siz bilesiz, bu konkursnı teşkil etken kişiler, orgkomitet deyik, Olar, elbette, bir sıra ayın-oyunlar yapıp, Amethan Sultannı çetleştirmege nail oldılar. Halqımız, elbette, razı olmadı. Birinci turğa kirsetmediler. On kişiniñ arasında yoq edi Amethan Sultan. Soñ bizim vatandaşlarımız yüzlernen, belkim biñlerce mektüpler Moskvağa yollap, Üçünci turğa ne ise de kirsetildi. Mına, maña özüme de cevap keldi o zaman orgkomitetten. Cemaatın fikirine seslenerek Amethan Sultannı kirsetemiz, o da bir sırada olacaq dediler. Ve şu yerde bir rey berüv başladı, bir predvaritelnıy neme VKontakte degen sayta, Odnoklassniklerde başladı. Ve bek qolaylıqnen deyik, bek qolay, tez, qısqa bir zamanda Amethan Sultan rey bergenlerniñ arasında 65% reyni Amethanğa berildi. Demek ki, er kes añladı, dörtünci finalğa kirsetilse, qolay-qolay alacaq Amethan Sultan birinci. Şu yerde, elbette, olar bunı lâyıq körmediler, töpedekiler, ve kene de bunı dörtünci turğa kirsetmediler. Mına, bütün dava, qavğa şimdi bunıñ esasında. Ebette, eger olar kerçekten de aytqan olsa, olmay, olmay degen olsalar, üçünci turğa kirsetmegen olsa, belkim biz o qadar, belkim, canımız da ağrımaz edi, doğrumı? Lâkin biz olarğa, olar başta ne ayttılar, bir adamnıñ adınen eki Ava limanına, eki aeroportqa berilmez. Amma soñ kirsettiler. Lâkin biz onı ögrenip baqtıq, Rusiyede eki ava limanı, Orenburgda ve Saratovda Yuriy Alekseyeviç Gagarin adı berilgen. Berilgen, bar o şey. Özü de ekinci aeroportın bu sene mayıs ayında berildi. Medvedevniñ qararı boyunca berildi bu neme. Demek ki, mülkün. Biz onı başladıq yazmağa, imzalar toplap yazdıq. Razı oldı, kirsettiler. Ebet, qayda baracaq kirsetmege? Elbette. Lâkin dörtünci turğa pek büyük, nu, endi keskin sözler aytmağa istemeyim, lâkin ayın-oyun demem mülkün. Ayın-oyunlar yapıldı. Amet, Amethan Sultan olacağı belli edi. Çünki başqa milletler de qol tutalar. Elbette. Şimdi bir qaç bu sotsial ağlarında, sotsial setlerinde pek büyük işler alıp barıldı. Başqa bir parallel bir golosovaniye açıldı. Rossiyskaya общественная инициатива degen bir sayt bar. Eger şu saytta bir de bir mesele 100 biñ rey alsa, demek o mesele çezilmek kerek. O qanun bar öyle devlette. Elbette. Lâkin çoq yazıq ki, mına buğa kelgende, birincide kene de anda bayağı qıyınlıqlar bar. Anda bu Gosusluga saytında registratsiya olmaq kerek. Bizim vatandaşlar oğa azır degil ediler. Evelden Büyük bir registratsiya mesele. olmadı. Özüm de Elbette, rast keldim, elbette. qarşılaştım bu mevzunen. Yani öz reyimni bergende, men bu Gosuslugi saytında barım, amma mende başqa bir mesele peyda oldı. Men anda öz sesimni berip olamayım. Çünki bir de bir qarışıqlı bir şey maña çıqtı. Şimdi bu meseleni endi çezecem özüm de. Amma kerçekten de Gosuslugi saytında olmağa kerek, registratsiyanı keçmege kerek, ürmetli dostlar. Men, men, men de buña daa bir kere isteyim diqqat celp etmege vatandaşlarımıznıñ. Rusiyede er bir insan Gosuslugi saytına registratsiya keçe. Çünki bek çoq şeylerde, bek çoq saalarda kerek ola insanğa. Onsız şimdi yaşamağa pek qıyın. Onıñ içün evelce şimdi registratsiya olunsa, Şimdi olmasa, biz kene de, men, biz degil, yaşlar bar, pek ğayretli yaşlar bar, olar Aydar ağa, biz şimdi yañıdan başlaycamız bütün bu protsesslerni, pek quvetli yaşlar bar, olar yaparlar, menimce. Amma erte-keç, men ne isteyim, erte-keç bu ava limanı, elbette, Amet-Han Sultan adını taşıycaq, o tabiiy bir şey. Ya siziñ fikriñizge köre, ne içün istemeyler bermege bu adnı? Siz bilesiz, rahmetli Yuriy Bekiroviç Osmanov pek aqıllı adam edi, pek çoq işler yapqan edi. O qadar aqıllı edi ki, o bir ibare tapıp çıqarğan edi, 1044 seneniñ quvetleri dey edi, küçleri. Lâkin, yani bizge qarşı çalışqan küçler, o ayta edi, 44 seneniñ küçleri dep olarğa. Başqa bir şey qoşmadı, çünki biz onıñ artında neler, kimler gizli olğanını biz köremiz, biz bilemiz. Lâkin er vaqıt açıqtan aytmağa olmay onı. Ana şu küçler em Qırımda da, Rusiyeniñ içerisinde de, başqa bu eski Sovetler Birliginde pek quvetli olar, alâ daa pek quvetliler. Olar istemeyler. Amethan Sultan çünki o simvol, bizim simvolımız. Em de, siz bilesiz, 70 qaç yıldan berli bizge Ana, hainlik yaptıñız, Sovet ükümetine qarşı dediler, almanlarğa çalıştıñız dediler. Şimdi eñ namlı bizim cenkâverimiz adı alsa, olarnıñ ağzı qapatılacaq. Onıñ içün istemeyler. Lâkin bizim vazifemiz yeñmek, başqa yolu yoq. Elbette. Bizim içün, bizim halqımız içün ne qadar müimdir, tamam şu aeroportnıñ adı Amethan Sultan adını taşısın? Nu, siz bilesiz, er yıl Qırımğa beş-altı million adam kelse, şimdi çoqusı, çoqusı, yarısı belkim olarnıñ kele, avalimanına keleler, elbette, pek müim, pek müim. Ve bu müimligin añlap, bizler bu işni suvutmayıp çalışmaq kerekmiz. Tamam şu saytında, içtimaiy saytında öyle bir Mevzu bar ki, yani on doquzıncı senege qadar bu rey berüv devam etecek. Yani on doquz senesine qadar eger de 100.000 insan buña razılıq berse, demek bu meseleni çezecekler tamam bizim tarafımızğa. Çezecekler dep o baqılacaq, lâkin şans, pek büyük şans peyda olacaq. Nu, siz bilesiz, men daa doğrusı aytayım, biz nege işandıq başlağanda, mına böyle qavğalar tek Aqmescitte degil. Qazanda da çıqtı öyle qavğa. Ve pek büyük dava çıqtı Omsk şeerinde. Anda yaşlar, gençler, men o adamnı asıl eşitmegen edim, Letov, İgor Letov degen bir rok yırcısı bar eken. Olar istediler, o olsun dediler, yaşlar, şu Omsknıñ yaşları. O da üçünci turda pek yüksek ball qazanğan, rey qazandı, çoq rey qazandı. Lâkin dörtünci finalğa onı da kirsetmediler. Bular tez-tez, tez-tez şu Rossiyskaya общественная initsiativa saytına registratsiya yaptılar ve mına bu künlerde endi 18 biñge yaqın rey berdiler. Oho. Biz eger mına bu reyler qabul etilgencek, dekabrniñ beşine qadar biz de bir on beş, yigirmi biñ rey bergen olsaq, ya da ana o birlerinden ziyade rey bergen olsaq, elbette, bu pek büyük bir qazançımız olur edi ve yuqarıda olğanlar da, işte bu orgkomitetler tüşünmege mecbur olacaq ediler. Lâkin biz bunı şimdi kene de, mına bu künlerde belkim de toplap bir, bayağı bir imzalar toplap, endi adamlarımız sağ olsun, milletimiz, mına özüñiz de bilesiz, yüzlerce mektüpler, böyle şahsiy mektüpler, beş-on adam, yüz, 150 adam toplaşıp mektüpler yazalar. Amma daa bir ziyade toplap, bizim endi milletimiz o şeyge alışqın, çoq yıldan berli, yapsaq, belkim de daa bir şey olur. Baqayıq, baqayıq. Er şey Allañıñ qolunda. Alla yardımcı olsun, elbette, bu işimizde. Aydar ağa, kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Bu mevzunı açıqlağanıñız içün, aytqanıñız içün çoq sağ oluñız. Sizni İyi vaqıtlarda endi köreyik ve elbette bu istegimiz de kerçekleşsin, endi bu aeroport Amet Han Sultan adını Epimizniñ qolumızda o, bütün milletimizniñ qolunda. Elbette. Bizim seyircilerimizge tilekleriñiz? Kene de birlik, beraberlik, çünki vaziyet kösterdi, birlik olsa, işler ola, ögge kete, ğalebeler elde etemiz. Birlik olmasa, problemalar çıqa. Birlik! Elbette, birlik Ve sağlıq, selâmetlik, elbette, er bir qorantağa. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Çoq hayırlı künler. Sağ oluñız. Ürmetli dostlar, yayınımıznı devam etemiz. Nevbetteki qısım muzıkalı qısım olacaq. Keliñiz, beraberlikte seyir eteyik.